Nijang Karbi Anglong ke-ongdung alangroi along Karbi ok kiprupon. Dolamara Northern Range saipho atum kanghu athengpi kenep ponlong. Mahamaya MAC constituency BJP atum pen ingdeng 42 BJP mahang kethek arni ketalondun. Nilip Phonglangso Kalioni aroi along ta Karbi ok kipru asai kedengpon. Kamal Timung Lurulangso aroi along longle orsi kacheraiji aphan kabor-i. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. Ok kipru ta Karbi ajutang along isi lo. Hako pen ta langroi along ok kipru asai nangklembom vangbomlo. Bangso ok kipru lake Karbi Riso Ejang, Klengdung Klengsarpo, rong asar rup asar amekar do-an atum thurpaksi ningkan isek pen ephong ning arong aje kachipipon mate ok han kachuri puta pu. Lasonsi Karbi aphurkimo ateng pachetondunsi Jangmi niphai 6 arni Nijang Karbi Anglong Amreng alangroi along Amreng arong arat atum pen chepatirpi ponsi Amreng aroi along ta mesen pen Karbi ok kipru pichunpon. Lasonsi Kopili alangroi Hanse arong lapen KSA Jengkha branch atum pen chepatirpi ponsi Amlong alangroi along ta Karbi ok kipru ning arong pen pichunpon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Ningkan isi pen ephoi April 6 ok phru along nelitum nangkachetongdun. Je hala bangso along nelitum Karbi a-dress mate nelitum Karbi aron ateng pen klem nangji pu ajoinesi o pini ok phru lo lapen nelitum nangkachetongdun ta mane Karbi a-dress pensi labangso adim nelitum nangchetongdunlo. Lasi mane monit ta do penang chetonglo, lasi nelitum ta ning arong olo. Aningkanvang ta bangso ok phru talondun ma la? Kalang, dak ke aningkanvang sitame la Karbi ok phru abang ke ladak panong mane phrupon. Komat atum non chuphai phru ne pini? Labangso pini det kipru abang ke dak Kheroni area Langthat asor. Langthat pensi bang chipai phruponsi pini ok phru lo. Ko-an bang muluk chetongji? Pini ko-ansi mane la-an abang ke hisap ave poi, sangti ta hisap ne poi, so ateng pusitame penang amuluk ke bang 2000 ke dak chetonglo. Diphu rongsopi along penang lang kili adong along longle ke-orthe pajok barla apor ahut Diphu lang kanglum penang an dolo. Lasonsi Diphu rongsopi kaparlo ward number 12 Lurulangso Chiphong Sajir arong amekar Kamal Timung pen ta Lurulangso aroi hako pen kili voi aroi longle orthipsi labangso alang kapaliji aphan masapso kaprek adong thothu plotlo. Labangso alongle kethok ahut rat atum pen pudunbomlo. Bonta Kamal Timung pen rat aphan thang pasungponpe pusi lamvoi pidun pusi Chiphong Sajir arong asar Moniram Teron pen pherangke athengno ningjepon. Bonta labangso aroi ke hako pen ta dolo, barla apor ahut lote penang an lang ingbak ta dolo. Non labangso langroi kethok thip pen masapso lang kili ahor kibichot ke mo barla ahut lang ingbak vekpo. Lasi labangso aphuthak Diphu Municipal Board atum pen kachelangdun nangji ke kenangsotlo pusi kacheroktok arat atum pen ningjepon rinti. Non aphrang dobom ke nangtum jok ta theklonglo, ma laso adim abangke larthu phaksi. Nelitum arong amekar lo, lasi alanglitum ako thothu sita ketho abang pabihek, pabihek ajoine mo la, becheng biri ahut ke nelitum rong asor sekali te bok trai rata siksak dopo. Lasi nelitum ta batai batai chingvai linlo, ta nungku ta chiklo angthek mana. Lasi nelitum matha ta lalo, ilitum nonke Diphu ke municipal board lo, lasi non la ward number 12 lata municipal board under lo, lasi nelitum matha dam ke upai ong ke. Asai jokje ke mo municipal board mate town committee aron ateng kali pabisar thurong na pusi nelitum pamatha dam. Athe nonke nelitum chingvai linlo, Jongsi chekroikre pulote lasi aron do, municipal board aron do, lasi langroi pen ko-an kari nangji ma labangso aron do, laso ateng pen le latum le bisar alam, legal pabisar nang pusi nelitum kamatha rongsi. Acha, laso increase. Labang ke nelitum rong arlo amekar lo, alangli Komol Timung, alanglitum si pu nang cross lo, nangroi arai. Si pu nang cross lo. Kecheng ahut na? Kecheng ahut ta chingvai kan thandun. Lang ilitum siksak der ngi rong aphan. Rong aphan seta kali tovar po lake. Diphu town anta siksak der po alam chethan. Acha, ante laso aphuthak nangtum la ini ta ward number 12. Tum choro parlo lason karju apot. Ne municipal ra chairman ra kro akai ano chingvai laso aphuthak. Lasi alangli lethot pulo municipal board aron atengsi labangso akam ke charge ponpo lasi. Mane langroi akung jongsi ba langroi ari jongsi hem kimlo pusita nelitum mo si bake thengdun nangji ma tangte aron ateng pen bisar ponji pusi alangli. Nelitum atheng jong than. Lapen laso protection aphan lethot ta nelitum chingvailo seta municipal board mate town committee pen laso scheme avelang pusi than. Municipal board aron do ta. Tame langroi pen 20 feet pu parai, 20 feet ke iri nangji pu alam. Lasi labangso iri nangji pulote latum municipal board aron ateng ke hahu po lapu. Kalang lo. Ante non ta do pusita ke lason national mate langroi ke badha un-e. Oh, kalang lo. Neli lethot lasi patta, longle patta do ma pu jongsi do, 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 seta la langroi aphan ke pipi mati. Kalang lo. La langroi arai aphan badha hai mane, ta lo pu la langroi party ke pipi. Alangroi vek kolo abang lo, alangroi vek abang. Alangroi ke lasi pini lo. Oh, la non la, boichen la. Oh, la, la, la. Ano non wall, oh, la. Biko border, la, biko la. Abang ke non tengpong lo bo. Oh, tengpong. Tengpong sel non akimi la non sam akimi, non, non, kali la nanglitum la longle kethok ho di, nanglitum kham khidun lo di. Chingvai lo, chingvai lo. Hala ahut latum longle amalik la kethok vek ko pilo nangpu kan de. Nelitum an pul hai. Lapen duar hai pai sase posta non theklong te duar kangrai theklong lo. Non kata. Ningkan non si barla nangkelut nang, barla nangkelut pulote suaroi kethe tanta. Lasi nelitum ta kamatha kesung. Laso arong ke mentu 1988, 14 November buke laso Diphongse arong longlo. Laso arong pen pening pen ningkan 36 bak dotang. Don kan do-i tama? Kadokave nelitum 98 do, non akimi nangcherok kadokave 106. Acha. Don 106. Anke labang ke pi alangroi ne, alangroi amen ke? Lake Lurangso, Longrung Langso. Longrung Langso. Pi anke dang lo Lurangso. Longrung Langso pusi alangroi lo. Ita. Ram Teron, Diphongse arong asar lo. Lapen daksi non dubom. Jangmi niphai 6 arni lakha 15 Mahamaya MAC constituency Teke Rongpi arong KAAC EM Lunsing Teron ahem along ingdeng 42 BJP amahang kethek arni mesen pen katalondun. Adap porphai 9 apor malom Mahamaya Mondol BJP Committee asai hem along BJP alama ingthur pondet pen Mahamaya along 31 PS pen kachetongdun arat atum pen akeng pen kilometer 4 sose armu chejeng ponsi EM Lunsing Teron ahem an paledam. Lapen haladak paledamdet pen mei ingni pon. Karbi Anglong arat aphan kachiningri non kevangji jitu Karbi Anglong Autonomous Council MAC election, Bharatiya Janata Party high command ahin pen long ko thok hong si sita jok aphan le vote sita, ticket pi sita Bharatiya Janata Party aphan kapahai-etji aphansi nanglitum channel joriyote neli chiningrilo. Karbi Anglong ni abang ke ingdeng 42 labang ke nelitum Bharatiya Janata Party protistha divos amahang kethek arni lo. Lasi ladak pini Mahamaya specially nelitum la kendriyo committee pen teman nirdek do, je lake along amon dong long hotel laso program ta deng nang pulo, nelitum laso program ta dengponlo. Lapen dak pini nelitum 31 local committee, 31 local committee atum kata chetong lapen Bharatiya Janata Party along atta cell atum do, atta cell atum kata chetong long. Lapen laso kachetong along non kevang nelitum MAC election lason si chepahai nang, chepahai ta nelitum chepahai ponlo. Lapen te 2017 itum ada Karbi Anglong BDP asorkar kehai CEM Doctor Tuliram Ronghang pen mandet pen nelitum 26-ta homosti along alangli kepachetang pon. Lahai kadokave nelitum rat aphan paklai lasi isi leaflet ketiar do, laso leaflet sitame pini laso arni keme arni nelitum keron ponlonglo along tena local committee ta. Lapen ladak nelitum instruction pilo, je nelitum ningkan 2030 laso sorkar nangledet pen nelitum 26-ta homosti kam keklem abang ke along tena local committee nelitum rat aphan thanam nelitum kepare ponlo. Lapen nelitum chamburukso, nelitum apusar pisar, nelitum Bharatiya Janata Party. Itum nangli thek Pandit Deen Dayal Upadhyay, lapen la Bharat Mata, lapen Shyama Prasad Mukherjee. Lake thom abang ta nelitum along tin a-booth level along ta nelitum cheron pon. Je nelitum meeting damlo pute na jate nelitum dak mondol committee along kan pon thotji. Hadak local committee atum nelitum aphan alangtum aphan pajirlo lapen hasi meeting dolo nelitum aphan chardom je si nelitum meeting itu dak nelitum meeting dolo. Nelitum pini din tu program ke lalo. Ladak nelitum flag house lo, flag house det pen nelitum rally ta damlo, prai 4.5 kilometer damlo, dak neli hem an. Lasi ning ethe ning asam, Saraswati keklem along, ning asam son. La-an local committee atum nangkedun pen 4.5 kilometer an neli hem vangsi. Dak an latum kelak keleng, ta meeting ta nelitum 4 ghonta bang ta bang. Silent to clip pen, nelitum aphan lam nangkadun. Lasi ning theparpik, choro parpik, anon arat aphan la party keklem atum aphan ta, ning ning sampik. Ante nanglitum non nangli jongsi ako EM chelongsi pen jongsi dut. Karbi Anglong arat aphan lo, Mahamaya arat aphan lo, jongsi Arnam amen nangchetongdun ke jongsi kopai ke jongsi ticket nanglonglok, ticket nanglonglok ke nangkapahai, nangpahaidet. Lason thotsi ako bahak kachetong thu EM alonglok lo tangte. Mesen a-department along long ke party aloikho dei sama situ. Ini Karbi det ko alam kali, laso party kangkang ke, laso ke, nelitum ke la non Karbi atum aphan ta non kevangji arni abang sakori kachipi ponji, Karbi atum aphan kachipi ponji. Lapen ladak nelitum non sakori kipi an pusita nelitum abang ke Bharatiya Janata Party inut vote kejok abang, lapen te laso party kepangtang a-committee along a-member atum, mondol along keklem abang member atum, lason atum aphan sakori ta nelitum kipi pon. Prime Minister abang det nang Karbi Anglong aphan ko-an ali do. Karbi Anglong aphan ke ali do ko ilitum chinilo mati. World alongsi number one Prime Minister pulo tangte alangli ke Prime Minister mane pilo, alangli record kelong ke. Je alangli homos aphan, India baki aphan alangli chelang thek-olo. Pador pluk ke ne seta penang an scheme kedengpon alangphan isi record do. Lason son a-Prime Minister si pini Karbi Anglong along kevang pulote lake kechoro cheng nai ke ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP sir atum, MLA sir atum kechoro vek ni. Alanglitum kebor-i dode sangse Chief Minister aphan pai ta keparsu Karbi Anglong loi anok nasa dada alangli kipu ajoine si pini ke ilitum Karbi Anglong along alanglitum Prime Minister vang. Prime Minister kevang pulote ladak ke ilitum All India along ta lason a-district ke ilitum Karbi Anglong ko Delhi le dam ta bang aning avi chinine. Tapi di Prime Minister kevang pulote ke laso message kedam-i All India along Karbi Anglong pu ke ningje thek bang ati ta. Sir, sir. Laso arni mo. Hajar amne ilitum pachetongji pu nelitum ke hala dak meeting along kethan-etlo lapen 15,000 abat si nelitum pon. Ako tebok tebok he. Dei. Tebok tebok he lapen konoba nelitum party along bike kesolai atum ta jodi gari private gari dopik. Lapen nelitum ke 15,000 abang ke nelitum voters aphan ke nelitum pon. Solo got nelitum party workers along. Tangte labangso amei along ke bang ko-an along pachetongji aphan estimate ke-en dolo Karbi Anglong? Planning ateng abang ke 5 lakh nelitum pachetong. Laso ateng si 26 tong si ta nelitum CEM sir party aphan ta hang, lapen te la elected representative aphan ta hang, et si kachingvai. Lakh 3 nelitum gathering kapuni. Sir, tangte. Nelitum chingvai avelang. Lasi ajan noi itum neli non kachini dam ateng non nelitum kemang-i ahemprek abang hadak dover. Lapen vision document non itum kipilo, non itum Karbi Anglong aphan non soita bidrohi songothon pen kachingki theklong pen itum ta. Lake non Prime Minister of India si foundation stone lay tu. Hai. Lasi party politics keklem itum theklong, education ahin ta langpon, culture ahin ta langpon, sports ahin ta langpon. Itum CEM masi active tik theklonglo ke. Lason a belek a state along mas Jangmipo niphai 6 arni 26 Duarbagori MAC Dolamara Northern Range saiphu atum lapen Dolamara Outpost along saikhi atum pen chelangsi patrolling kedambom ahut pangthek thekthe atum thengpi kanghu aphan kabor-ipon, kepengtang athengpi kelongpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. PS staff আৰু ডলামাৰা range staff আমি jointly operation কৰি প্ৰায় 200 কেবিমান কাঠ জব্দ কৰিলোঁ আৰু এই কাঠখিনি আমি ডলামাৰা ৰেঞ্জ অফিচত আপোনালোকৰ এই কাঠ জব্দ কৰি পেলাই আপোনালোকৰ কোনোবা ইনফৰমেশ্যন এনেকুৱা দিয়া মানুহ আছে নেকি? হা, আমি চ'ৰ্চৰ পৰা খবৰ পাইয়ে আমি আহিছোঁ। Hako phisar phusar ahut pen kapadopon bom Karbi atum ajutang mate Karbi ok kipru Jangmi niphai throk arni Nilip Phonglangso Kaliani alangroi along ta Karbi ok kipru asai pachunpon. Bangso asai kachepatirpipon lake Chingrum Youth Association mate thihek pen CYA, KSA lapen ke ex KPLT songthom atum chelangsi bangso asai pachunponlo. Karbi ok kipru asai keklem along ongdung Karbi riso ejang, phisar phusar, kebi kethi arong tin mekar sarlar atum chingrumsi pining 2022 Karbi ok kipru asai mesen pen pachunpon long pemelo pusi CYA amaiphu Jirsong Tokbi, KSA amaiphu Rangsina Rongpi lapen ke ex KPLT amaiphu Malong Timung atum pen pachinipon. Pini nelitum Nilip ahavar along sitame hako pen kepithik tang dokok apotsi April 6 tarik arni pini pachetondunsi nelitum sitame pini songthom an chelangponsi pichundunlo, ex KPLT lapen KSA lapen itum Nilip CYA mate Chingrum Youth Association. La songthom chelang pensi pini nelitum ladak Nilip ahavar along patirpi pensi pini pachunponlo, non la hiru sitame boponbomlo. Lasi isi nelitum labangso a Karbi ok phru pemanvek nangji pu alamthe ke lahelo. Hako pen sitame lapusonsi phrubom vangbom, lata isi Karbi a-cultural penak apotsi nelitum lapusonsi klemponbomji non kevangjilang sitame, lapen pini sitame lapuson apotsi nelitum klemponlo, lahenlo. Labangso Karbi ok phru along pi kopi pensi kephruponlo ho, rat along panthan labangso a Karbi ok phru along ke nelitum la hidi along pulo kepuji labangso han birik pusi Karbi, ili Karbi atum kepu, labangso a han birik pensi nelitum rotlo, 12 ton an nelitum labangso hiru rot pensi nelitum tractor pen silo, tractor pen sisi ladak ghat an nelitum truck pen vanlo, lasi non hiru boponbomlo. Labangso alangroi amen nangli thanji ma? Labangso aroi amen ke aphrang kepu ke Kalijuni pusi pulo, sitame Phonglangso pusi non nelitum ako ingthu Phonglangso aroilo. Nangtum labangso ok phru konat adim pensi kechenglo? O nelitum la akhoi pota bet mohor pensi nelitum chengponlo. Neli ahin pen matha tengte joike jovan doji pen ako churi cholongji pusi neli akha do, neli sangta teng. Accha, laso Karbi ok phru ke Karbi atum a culture ajutang. Nai kalang tema sa. Nelitum ta ili phi ili phu atum pen bang nangkejatang detlo apot. Lasi pini anta labangso a culture pavirvedetji padokokji aphan lapen ako itum ke ningkan sek pen chupri chupru pu abang ke ilitum ajutang dokok apot. Lasi pining pen nanglitum asong pen nangrapdun pen laso kechuri pining pen ningkan hini lo. Neli ahin pen nangchiri abang ke. Pini abirta pu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kardom.